lai mole awa noa. Ia e manatu leo o mali whaasalonga i mātou komiti. Ia e whaatai mole awa noa o leo o amataina ia pole sanga fo mātou komiti. E winga tala whata mo tupe lua o, lua tasi, lua. Nau fionga e o te mai whatalo whatalo watu le pau le moto sao nei. Kia lau fionga le whongfitalai. Kia lau fionga te mai tai Palemene. Na whawa fionga le sui Palemene. E me se foi le pai o le sa whainga le pai malo le ainga ka peneta. E whape foi a ministana lango. Ia mani sui o tō wang whai. O lai whaatalin tō whinga. Ia le liu mai whai mātou tūle. Kia ton mātou tui tai. Lunga ia la wo. Ia a mese mātou nei o wang whai o ro. Anga ia ni mālo po wang o le HRPP. Ia e whai atu whai te whamtalanga nei tūrao le Fonotaga. E winga tātou tala supplementary o le budget 2021-2022. Te whiwhatalo whatwhoi le tapo inga le amaro le malo. Whiunga tui male di whano. Tū lau bi, le malo masiofi. Whatalo whatwhoi le whiunga le sui o whono sui tōwhia. Lau whiunga tapu sa tele le mamero pati. Ia malo whatua. Ia lau whiunga le whamasina sili male. Pai o le whamasinonga. Ia, a mese foi le pai o Samoa lo whaafonga tapuai me tātou Fonotaga nei, tai o fau. Ia e fia whatala whatoi le malo. Paurulunga mtanga ruenga whala tonga le malo tātou whatasi nei tai au e. Mon mauina le Fonotaga alo Palemene. Ia e fia whatalo whapitoat whai se utu malo, vai monga tolu. Me moni lo fionga ia e faulo sui nei tu malo faulo vai monga tolu. Ia e whatalo whatoi tō paia ma tō maru. Whalu peinda. E le a leo e samtalanga le tō au auna. Ae la whapena o na talolo atu. Te tonu lava paia maru o te oto se alau. Ma le tō ese me sui e sau whamatalanga. Ia whatalo whatu. A me se foi le a whengau renga paia ne tua e a whionga se so mātou tū malo. Whatalo whatu, whamalo atu fo i whaftai mo tapo inga. O lea manu ia lava tō sui. Ia talo mai temta po inga. Wa se whasiti ngā mālosi. A me se foi se mawhawhaunga lei. E whade foi ni manatu o wase manu ia tātou tū malo. Ia ona moli les whaftai whapitoa da whionga minsta o tupe. A me se pūlenga man tanga ruenga o le. Tanga ruenga tupe mo le tala whaatau mo tupe. Mai a tāpena ma o umana i loiloina fo e mātou komiti. Ia le laua mātou fo e mātou ta geina saini umal mātou komiti a me se le mātou tei fono. Le ta geina o tau lipoti. Ia le tua. Ia ona iele se whaftai whapitoa. E le selu atu lawa whionga te fono. Ona o te manatu. O se sui fōle tunu Palemene. Ala mātau pēs tangata fōle le pēse whaipule ua levana tau tua le Palemene. E le aima se whale tonu lo te ina le tatou fono. Se laupa sene mea uma. Te leo fua teimi tau te taltana noam tatou tadi e. Fōringa wa aia i o se group fōle lo o tūwhatasi. E alu taltununga. Ala a tatou le tūwhatasi. A ti al tatou mano. Ia, a tonu e le fsosone mai le tua i tatou tamwhainga. Pei au lesi tala fōile le. Ia, tatou ngāru e whatasi lea. Whautasi tatou sa. Ina i u tatou tamwhainga neino fōinga.
I se manuia o a se manuia o Samoa. A me se tatu o tunu. Aere I whaia se whamatalanga. E le telefoni mana ongole. Nei tu malo. O na peo na au talona te lau fionga tong pitalai. E fōle. Lo sui le tu malo nei. Leo ta amata no fo inga nei. Ia e ui e fōle sui. A o lepa na au na whawhai pule tono Palemene. Ia o le amataina o sa o folsanga. E mo foi o na a watu le whamaulalonga. Nei mea ane o iese whamatalanga te tēnā ese whinangalo. Fionga ele. Palemene a mese kapeneta. Ia. Wai maru awe whale le tūlanga. O le nau ta inga ina e watun whautuanga. A wata pena ina tatu sa e whauwhatas. Le to yeini e se inga Palemene tatu a saina maile amatanga o le tatu whainga pālota. I lau tatu nunga i o mabai tūlanga. O le mele o te talo ia uia. I tatu tu whatas. Tatu ngā lulue whatas. A wase manuia Samoa. Ma o tātou tangata. O whātaua nā ia tia. A meian tātou whesese aie. Ia, a watuna mei I ainga le. I mea fōi o nu le ainga. O umana tein. Tātou alo tātou sā anga I luma. A wase manuia o Samoa. A wase manuia o tātou tangata ia po le malo na tunu le ngoina tātou pānota. Le wa mawhen tātou tūla e nei Palemene. Ia si au tū lalo ngā masi tānsanga. Ai fwoi ni mea o whaade le leis tō whaafonga mai. O lau tū alano. Se tātia se umala fōrsanga na. Tali mai le tō tali fwoi wha minister. La nei wabel taimi te o umataimi o whauilawea. A me se la usole ya minister ngā ruanga. Ai mānei al tātou peol me pon tō whai isi sui ia. Na ngā tō whaafonga am tō sa usi al whaafonga. Ai sa unoa i wate lea tō taimi. E te le mal tō taimi a te mātou lea whai pule. Ngā ka I kōs fu mengu. A whingara le whongwhetale ekipi. I ekipi al fu mengu. No, whionga le whongwhetale. Ia, se tula mai na le o tau e su malu le whionga minister. Ia, o le whapoleina la o whionga le ri whaipule. O nā whaua e mai tau mai. E o le a sa usi ale whalongolongo le nei tū. Ai alo I o whaiwa. Se wang nā ua e sipa e se i au whakako fo le nunga ma. Peska ka alonga pupu. Ia, tula mai la o whionga su malu. Ia. Whawhetalai ia whawhetai lo uso. E ui a mate vae se ona vang whawhai. A lo uso len a mata mana maa. A mata whatasia. Ui le pia e. O ke mō mai no whionga le Palemene. Ai e kukusa. O le ke nganga ngā mai whakasia. O māsangi le leia nā la o whionga I winga lo uso lea. E inga strategies fo inga whaade mea ngapi. O strategies la le whionga te whaipule. O le minister. E mai ma me fo e le mamala mai mako. Ngā ngai whakore anga mea ngapi. O le strategy anga. Le maa loa ke lo kain. Ia ai kaki inga strategies e. Mai me le dei. Me mangu e kako. Ia o le mele na whatu lawa fio. Wanga nāla le minister nga e whau I lawe. A lewa amaka whau I lawe. Ia la whainga ma waka along a masangi ai. Ia ai la amaka se fonsanga lawa fio nga ele. Kulanga fo ile lo le. Sa whai lo ele. Ile ko manifesto. A makanga ele. Whai ele whainga pāloko. E ko ala upu lo ile. Lo ucho le ia ko whain makua. Fio nga ia Yuli. O ngā longa whingau. Whingau mālo. Whingau tauanau. Whingau marosi. O lewa mawhuen tūla I mito wanga. Ona ole, luso lea lauli. Mate uso le leia e tual matonu le falfa. Man se fol nuu nei e whapeta ngata o le nuu o le awa.
le o le no tupu o le tupu tama lea o le me foi le ma foi na ma fa fa tu le mai ma fa fonga leia le ai o ai ala tampinga ia lo pula no fionga Ia. Nga ngau le wa mawo. Wa fia le tu malo le. Ko le su malo mai ano ma no tasi ia. no fionga fon talai ia i o sa fe fuole ma be abele fuole fita i fa lo le manga le launga le ana suia le anga sa o le tala tupi o la ule fa tuanga e il sui ta ua i foi sua fol le lu i le fa tasina le ala ana le fo fo tua i e te mi tau tio i tua tatu nu foi ka ko me fa nu ai le sui o le sa o sui nu ia malanga fa loro Ia. O se fautuang foi le su malo. Ia anga i sa la tato. Ta upu ma le va malo. lo so ya ala sa ta o suafa ona Palemene no pe ia tulango fa ila bea ia fa ftai o talia lo fa tuanga e uie e la titi lo matai tatonu e te le lo matai ia la fa me fa longo a ia le so la titi le so matua ia fa malu fo ila fionga la uri pa fa pe tena so fina ngare la o fam talang a fa ma talanga tu sa o ia malama tatonu fo malama ai fa malu no te lo so ia la isa ka fa pe te tena so na fina ngaro foi na fonga o tunat ia la fionga al fon fitalai ia mata sa o fa matalanga il manifesto le na fa ade ele el vanga le lo su pasende le ai ti tio o service fees across the board i matanga runga al malo o le laua fa tanu e pe o le malo si anga fa el tisi o le nga sua vai ia manisi o lo manino fo de saunanga le al ministro tupe la fianga da o ita to le pa mai politi e te lesa fianga impact on our economic situation which some monila saunanga e le mai lo foi polale taimi e to anga e lunga tato ona o le lalangi ato le wa afia a fia la langi a fia uma tu no lai tu Pasifika a fia mtato ia pe tu langa le ona o le manino tu langa le o le paule le tama ai la langi a fia tu Samoa ia a pe ole tu langa le wa tu lai mai la lau fata nu ai fa manyanga ia fa fetai o te fia vo nei fa manyanga wa fia uma tato pa uta o tato pide mori ia pido suavai ia maisi meio o fa solonga asa ela tu alano le teme le nei pede ma faina fa solo ia fa manyanga ia isi o fate tainga foi le ade faia meio lai seno business e le me fa vai lo tato nunga o business e le afia uma le tunu na la pe business ya afia ale o ke le vot pa o lai senge tongi fa business e tau fo le tu langa le ina ia fa tu put ia tu pe mau a o le taimi le te popole ele tu atu sei uma nei tau sanga ia na fa e fo ile tau fo ia mo le fa manianga mo tato a me te la tunu ia na se tu ala ata dia tu pe na o na o ia o tole fai mea mal fai ton wa se manu yo o se tato tunu lo fianga lo mai nei le telefo sa nanga sui sa feeling ia le tau su pong ia na na tu fi fa po tu langa le le tau su pong e le se me le malo fai ia ona le tau su pong e ma fu mai fafo a tato falong long fo telo tala lalang e o ai ave loli o ki liva o loi o lengi ave loli o lengi tangata kai ngā ruenga e o tangata e ngā sia ia o loa mo le awina mai fafo o tau lengi tangata kai ngā ruenga o uti la ia o loa maua ia tunu o na whaanga ai leo le tu la fono fo leo le supply and demand o le mea lai ei wala i titi supply ke le demand o se lunga kaua la vai pesingis fa popo mal kaua fresh seal fa long o e nga mai lo ya ka ko ka
Paula le so so ngi peng sa ngo foi si sui mamalo. Ka ngai le. Lo fio ngal Palemene mal fa ngamalo. Ko langa e fa pa o ki ke concessional rates. A me se lai ku yo me ka ma franga me ai. Ya me se foi le tu langa lo ye ya me o me foi o e ngau se ia mo ta malawa mo me fa fale si ma lau papa so se me e a fiel ne ngau singo o ni mo ta mani lawa e ton ta tu so so ne te ni nei e fa ma a ben ba nei fa ma ma ben ai tau le tise ma tau le swa bai ai e la nai ana tu la lo tu te ta ti tu a fio pe nem pa ni to e tu e si meia ai se I tau ma le fianga tatu te maa en te whaatino le a tolo puro tau manifesto le e manu e tatu tangata a me se Samoa ai ui e o le la tau sa e rin tatu tupe whaatino e nei mea ia e lava e lava a wala le tua e whaatino e nei tūlanga ona le whaavai tatu le tua ia ona o le si mei e sa tala no manisu malu e wata pesa o manatu. O le mea tato price control. Wati la fia e sui e le I. Whanong longo fo I le mafua anga. Na mafua na to e tau fi le malo o le na vaitai. Le price control. O no mana o le malo fi na ngalo le malo. E wha taape le wha tawa inga I pisinisi. E le winga le whamtalanga. E pule ala tau tau. E competitive ai le tauwanga. E maaro I lalo tau olo. Ula nganga tonu alna. Ai le iei se nganga po le toe wha ataunga tai olo. O wale tau al soifuanga. O le lau tu ai mai rotwa ma. I o te lea swinga. Te lea apia. A lau tu alalo le. Lau fionga tamai tai pare. Mia mal malo. Se I tapen pena pepo o ani au wale. Langa le tūlanga le e anga I tatu ta maaina. E le whaititia le tūlanga le awhianga. E anga I ilunga. Ia na se tua lalo ma se taupatua. Man tua foi lau whionga le whongtalai. O mātaunga luenga o le anga ia le mālo. Ai le anga ia foi le tūlanga e anga ia. E whautua. O le mātaunga luenga. O le whautua atu. Ia tātia ina. A le lei paonga. Ia le tua. A le lei foi. Ia keu penga arke ni ko kilo e mo ko kalkango e. Ia kongo ke ni nga ko e ai si to fa. Ina ia so ane tulanga le o tatu atunu tama ainga. Ia nai tu alalo ia. O le si la fonga la wa fionga le fonfitalai. I la fonga ia saunanga I sui mamalu. Na se mea foi le whaasao. Ai ona leua whai la fonga. A me se la ia sui au sau noa. I ngā ruenga u whaatino nei ele. Ele mtanga ruenga o ngā ruenga. Ai ngalo. Ngā ruenga I sa whaatino mātou pai taiti. Ele swa vaile tala no mai sui le mai. I no fuari. O te mana tua sa apio e le sui le. A o whailang campaign ko le whainga pānot. Le talai no le vai lea. Ai wa ngalo le sui. O le wa ave le whawhetai na whionga minsta ngā runga le wai. Ai wa ngalo o au dana watu. E le se su enga se visi inga pos. Ai mo le whaasa onga o le whaafonga mai le tu mano. Mo le maufu le tau whaipo le taluai. Sama tu yen talai no le vai le. I le mwanga mano whani. I ai le whainga. A whawhetai ho ia. O la whionga minsale, tu rai mene, o lo uso. No whionga re, whongfutalai. Se I tu atula meno le whionga mista ngā runga. Su maru, pawala sa. Ia, whawhetai le whionga I whipule, le I o te tula atu mai whaalo alo e. O le vailen ta ua le whionga le whipule o le tumalo lea. E se. Mai tawina fo I le tātou Mauteneg. E nei ai ngā foi le whafsanga I mele awala le ui atu ia le sā. E almana tu nā teimi o ngai ai ngai whaasolot ngai o I whalse la. O I se vai. E au kaungu uaku. E le ima se vai ua o mai ei.
E la o le mea fōulana o le anga sau noa ia le fionga i le li whaipule o a ana lo fitoro. Ia o le mea lana whato a whai ina ua utaunu watu. Ai le o se mea nga whai mai tau sanga tēnei, ma le si whai mea lau fionga whautalai. Na whaftai ai le fionga le li whaipule, a vea fo i ma minsta, ma te ngā lue whaatasi. Ia, masalo po ua whaai le lima i ala whanga o le whatua o i suawai. Mori mauina i whasalaunga, mtūlanga ngā mal whaatinonga mato ngā ruenga. Ia, wa ala langa fia ngā i ala whanga ngā o atu le whaoltanga i ala ato. A le whako a lima masinga le anga makukulai mai. Me voi la le whaftai atu ai fo i le fionga li whaipule mo ngā ruenga fo i sa le lava o te whaauaua isi a ngā ruenga. Sa ngā pātia i le fionga li whaipule o vea minsta e rei whaapeo o watu nei i aon tāu whiro ni mere lei sa ia ngā pātia e fo i la ngā fionga. A o te pole, o me umalava e sa e whaatau tō mai nā fo i tausanga. Ia o lau lako fo i whaauau, ma whaaloalo. Ia, alo, whaftai, tō lewa manino le turanga lau fionga sui mara. Ia, lau fionga whawhitalai, se o suilai e tatipi whaadongo i ei. Leo manino i le tatu ngā lue whaatas. E ui au te leo malamlama le suawai le te tala no mai. A suawai e ni tala no mai le fionga le whaipule. Leo te mamalama i ei. A whape e se nta ono o mea le whainga ruenga ia. Tatia iei le tue whamasino. A whaftai, o taltonua o e te whawawina tā ngā ruenga. Ai la si vanga la o tau pe mana o tape. A ngā ruenga lena fufu e mātou malo. O wase manui o Samoa, manui o le atunu. Ia a rewa ka pe sa o, a lawa fionga ngā tāu wau. Ia vi ia le tu, e se lau pe e lawa fionga. Ia a e pe o tūranga leo kau, aua lava nei toe, a vei tuani mawhawhaunga fo i ewo, i tūranga leo. O le whatata inga lau, tana nanga, o le wādele. Lewa le longa po o ye tūranga tatu wādele. Al nau nu ta inga sa ta pena tatu wādele. O le foi sa fio, e la fionga Palemene, ma la fionga e la auti. Ta ua suafa lau fionga o na ia, manino le. Sa tatu lango a tatu wādele, mai lamatanga. O le lau pewhia nei o nol wha mai. Ia pe o suyeni. O lau tua lalo, lau fionga whutarai. Aua nei, a veani tātou e se senga. Lau fionga le whutarai, se awa no. Ma li e sui maru se i tuatura no le minsta o valele, no le o tā ua. Ia, tura me lau fionga minsta o ala manuia. Ia, whaftai atu lawa i le uso a whaipule mo le whautuanga fo ia me se fo tua lalo o umontu mai. Ia, ai ai ane manatu se ia o te taimi e tali e minsta. Ia na no tu atu le i se whamataranga fo ia winga tātou valele. Ia ai te te tonu le ua fo te mi tau e ona tari atu. Ia ona le ua fia e whamtaranga. Whaftai atu fo i mō tūlanga sa ia i te vālele. Ia si sile fo i oto. Ia ese te tonu ngā tātou whainga malo. A tonu whainga malo sa ina. Ia e whao ngā ia tātou seneni. E nono mai. Ia wale whao wina o tātou vālele. Ale nganga le i te whainga malon nei, sa tau tanoa, ina ia mawhai o na sustain, whao ngā lawa e Samoa e weisia na ia se nini, e whaatino ia ngā ruenga a wāri tātou wālele. E le mawhai la o na matātou walu, o le mau te atu, i li tūlanga whaapisinisi. Na ia mawhai o na tau mawhai lava ia le Samoa e weisia tau ia, whaatino le wālele, whaatino ngai o inga ia. Ia e au noa ma se apa mai. E watu se fsosoani el malo. A me se fo te mine. Ia, nā tau te sira fia o whaamaunia uma e le tātou malo. Ia tupe uma ia o whaatino i le whaamoe. Ia o lea ua tātou ai tā lafu ai. Ia lea ua tanga i whainga malo nei. Tātou tue a mata le lei. Lea sa polo fiti lava le sa moe weis. Mai ana wa lele laiti. E a mata i ona toi whau. Ai tā tia ia tupe. O tupe na wha leo, pe wha moe. Ia wha fo investment ai lato sa ia i le utos.
o le titilo la ngā tātou whainga malo la i te mine. Tau ma whai ina ia tiae, company valele, ia la tau lava se leni. Ia, au ngā foi mo le whainga malanga mai i ratu nui whafu. Ia, le foi olo i eis company valele, e ma whai ona lātou whatino ina le whamoe moe, se i o teimi o tātou sauni e. Ia, ona whatino lola i o le whamoe moe, a tau noe leo toe mau, pe a reisi wha mai e matala o tātou poras, ia ma whatino loa ia le, ia sketch o so valele, ina e mwhai ona whatau nu le whamoe moe, pero tali atu le lau whionga ni whongwhitalai. Ia, malo, whaftai, o lewa, saunoa manino le whionga ni minsta o valele. Tula mero whionga ni minsta o ngalwa. Ia mo le whasau ina o launga matango fia le whionga le whaipule. Ona o tūlanga le valele. Ia le saunoa le minsta o Samoa Airways. Ia e mantua fo'i o e lua lava vaenga o sa whaasolo ia ngā luenga. Le paso po le company leo lo ngafa marsiakina o valele siri fo'i lapea o talanoa tuai le tūlanga lea. O nga pauala leo le vaenga sa whaia si misi sila si uso sa minsta nei e. O le tūlanga lava le safety. Le la ua o mai le report ia te au le audit report mai i ulai ia te se mai tausanga lea se mawai atu. Ia ua le mawhai e le tau manino mai lava le company lea. E le mawhai ona la tuto e wha wau. Ia le tūlanga o siaki ona e le i mawhai e Samoa Airways ona provide ia informations ma mea umalava sa mana o mia. E whai a ngā i ele la to siaki lea la ua tau fi mai. Ia e le mafua whautua mai fo i tātum tā ngā ruenga Civil Aviation po le MWTI. E le mwhai ona isu ia tūlanga fo le Certificate of Airworthiness. Ona e le ato toa tūlanga o le valele. Ia le wai e tau ai se i umanga a wakula i o se kopi lau whionga. Ia e whaamauni ai tūlanga lea, pia pauna le mea, na misi umaya o rua malau tafi. Neu whionga longo te tarai. Ia, o le ngā leo tā ua suafa o le sui maru masat paitea, ia se i. Sa o le fito tau longa ai. Tau pune se i o le taimi e tali alo i mel minsta alwa e sapou. Lau tā pena mai ai, ia langa o le ua langa. Ia au tēmna atu. Whaftai pia whai o le ai, o le ngau ta inga nāra whai ngā mālofu ne sai ai. Le ai se mea sili atu luna o le saunga le mū. Safety is paramount. A whai la le au whai mai le paso. E ieni vaenga ia, whaftai. Le ala ua manino mai. E iei la se mea wha le tono le wale. Na le whatoso le mele na whai. Le o si le anga whapea e isu mai. Ia, leu fia masinga whakatikani. Ai le mesa ka anga wa kuro i loa ele meet your standards ia I fai mai loa le ile se koi finga wa ai walang finga wa o le umi ku ku ol vale le lo polar kulanga la ia ia le fai mai o ngai ia a ko ngai foi se kali al vale le ia pa mai fo se la kulipo e kaunta ai le mele ai faftai pa fai unga we la o fionga le mista ia se le lipot ia a mais ka ko pisi o kilo ia fa mal mol fa tai la o fion le ua maua le finangalo ia ua tot foi leva noi le suba malu sat paitea na ta olo suafa ia lo manino tato tu la fon tu mau ia e ngai lava fa u la ve ana le sui o tu lai ia sui o la tano mo tropese fionga il fono pu a faila o le fainga isu le passport certificate of airworthiness. Ka felanga lele malva lele mai o Europa se o me skali. E fa ko fo. Ia, le wa ia se tu la melo fionga le mista nga luenga ma wa si fa wa sa no nga su le ta wa sili. Ola na mafuanga lele mai le al vale lele na I Australia. Sa saula lo le laisene foi le ma le category foi le o se vale le aveka ko le I commercial airlines. Ai a olo nga si ile tulanga foi le o le a fa commercial airline. E on fa pena foi le o nga si li filunga le standards. O vai nga ia o na matua sa ili
ma vava ai le tūlanga safety. O le mene fi whasao atu le saunoanga le fionga i le sua sakpaitea. Le ai ele o le whainga māloanga to soa. O langa umi o na whaiso suenga lea. O le fiu o le paso e whaatatari mai mea ia na mana o mi atu. E le company vale le Samoa Airways. E whaatino le la tonga aduenga. Le ala e o mai lava le taimi nei. E le i o atual te leo mea. Ia le ala wa o mai nei le recommendation. Ia whaamuta le tato whaale le o ngaftia e information o watu e le Samoa Airways. O na whaawau la tonga aduenga ma le whaaloalo. Aftai atu no lewa maneno le tulanga. Ia maua fa mai foi i le ta upu va le le maneno. Lo fenga suma mano. Ia fa o mai lo sa no ngai. Le maneno le vai. Ia whaftai lo whionga whonga. Lai whaftai fo ia uso a minsta ia na sau sanoa. E tau tali mai fo ni manatu sa whaalia. Ha mawina fo ile sau nanga minsta o. Wale le tulanga le whatati ele mta upu. O al polenga ina me anu whatati to e atu taunga tāle wale. O le lisi le nau fo ina mantemil nei o le dry lease. Tonga whielo le wet lease le tatu whangaini wale le fo le mua. Le o ina i whamunianga i e nana tu atu a whapena. O le sau nole minsta se ese taimi tal whengai. Ia, tati atu e nāle, tato vadele, o le sila mele te tau popole ila o fionga. O te tau le o le pe a whape o whadeo ngai na konkalate. E se whamamanga pe fiela se tupe, e ono alo le tato malo. Na fuale e le tupe le tauna whaato e a mai le vadele. E whamau le tato vadele tupe le. Tu tau le. Ia, e le fa no fo minsta mal malo e fo no. Wa vetali mai. Ia, no fo minsta. Ia. Whaftai atu lava mole. Whafsiri te lo le la tali umatua temi nei manu le o maola manoa. Ia o temi nei o lo ie komiti whapitoa o lo whaia ia inga mar kampani lo o mai e tātou waaleli. Ia o i la tau fo ia o uma na tau fia i lea komiti. Ia. Ele ni tangata fo i whapea fitoa taranoa le i se waalele whafoi. O i la tau fo ia sa whafoi ia mua waalele lua al ponisi nei. Ia o le fo ina mwhai on whai e inga ina ia mwhai on e whai titia. Se tupi titongi. O le awala fo i leo lo whaonga inga temi nei lau fionga. O lo whaatatan no ma le kampanina mai e waalele. Ina ia awane i tātou titongi e se le ni tele. Pole le ai fo i o se me titongi. Ono fufuanga lo ye temi nei e mai se tūlanga leo lo ye e le lo langi temi nei whamai. Ia o le foi mea ia lau fionga. Ia e fau whainga malon nei. Ele i ei mātou temi ne whai ia inga ia. Ia o le ala sa o lo tūpea ia i lātou o lo whai ia tūlanga ia inga ia. Ia ele rope o mai fōua le isi tātou mea tongi. Ia tongi foi masalo pēla i titi atu loro. Mea le ala tātou tongi ele ongono tāsanga. Ia o te tali atu le lau fionga. Ia, te lo le o manino suba mano. Ia, e le fo e le nofo a e le tatou malo lo ngalu e pea. Ia o le au ngau nei me uma ia whaasauina tatou selen. Ia ai, te tonu le o manino le tūlanga. Ia ai, wha uma saunoanga. Ia, whaftai lo whionga whono le to e o whaisamatalanga e tūlanga alwalele. Ai paua le mele o te whataua ina. E saunoanga le whionga minsta. O tupe. Le whataua ina o le whaadeleia o le soifua manuia. Improve human development. I lau taltunu. Le si vaenga le improve al tūlanga le o le padele. Ona e tūlanga tāua. Le lala a whaonga neila le New Zealand le Qantas. Tātou tangata mua la tau tupe. A ea si tātou mea tō tino. Dictate tātou pāsese. E ongo ho i lunga pāsese. Lau fionga le whangotai. Ia. Le amanona. Ua umia tātou teimi o le tau tami miro le valele. Ia, sa no mai lau whionga minsta. E le aise mea le a au e se le whainga malon nei. Pe ana whapeo ni tupe e maua mai kampani valele.
al whalaulawe o ai tā lafu tupe ia. E ai tā lafu mai I lesi matanga luenga le malo. Ina ia mwhaiona whaatino leo aunanga a lesi matanga luenga lo mana umia. O le anganga la lele iei. E le tutu sai o tātou anganga. Ma le mea leo lo iei whenga malo nei. E le mana umia ini mea ai tā lafu. Ai tau mawhai pea ia le company ia. E sa ili sana se leni. Ina ia mwhaiona whaatino mea ia. Ai angalo fo ia o tau. O le se leni le nao mai. O tupe nei, o investment sa tangata na awe tono le utas. Leo lo ai tā lafu mai ei. Ai guarantee tātou whainga malo. E peo mea lea tui whia whaamama toi lau whionga. Ina nei te o whapea ai longa o ngau mātou I le tamau a inga lo tātou titilo ei. Ai, nei te ua whainga ai i ato tele. I nisi la I te tau whaistu langa lea man whalau la whaftai. Ja, mana ia le... Ja, se o sai masu malu se fa so no fu. Mana ia le tau o lo finangalo le ngalo fa tas. Ja, o le fo o mau lo finangalo o le lava e tau mai a me fo le sa fu na tu. Ja, ai manatu. Ja, o le o se e finga malo o ine. E le o titi fo le sila ma le to fa ma o finga malo. Pe sa no min sta fa menino mai o atu ngalunga le Bele, ia, o le la ua whautuanga sui mamalu. Tātu on sai I me o ngaru welfare ngā malo mo le manuia. Ia, ai, tātu anga ino. Ia, tāti e ni fuafuanga sa whai teimo tōna. O leo tātu se tātu sa, tātu ngā rua whatasi mona ngā iloma. Ia, mana ngā whaaloalo, so sanu fui atu o sui mtua. Ia, haftai lau whionga le whakatalai mo whautuanga fōi. Ia, whamawina le whinangalo le whionga le. Minstawa dede o le minstawa ne o uso matawa mai I whainga pala tenu fo tu taulanga aro I le situ aro le situ ma fanal nama tanga ma le uso nei ia a mea ia whainga pati pe ko pe se a tawo fo non finangalo al pawal mele lo fionga pe fatanga na ko tu atu le uso so se pisinisia a de lava tupe e long a ele nganga fo le a mawhaina tongi le long. Turanga na. A e soani molta watiana, e no tato. Wa company wa le. It is an operation for lau fiunga tau ngofi. E tu wai fo ina aria li meni, tupe ma. A tau mawhainga ia, ti hais tato wa le. O wase mamio. E wha muta e lai, na se tala le tu atu le, fiunga minsta. Si tu e mapapau iei, ia e whai alfina ngaro le. Ale maro tu rai meni. Ia manuia tofu fonga tatu alele. Ia lau fionga e o lava ia me. Ai ona le fua o le kede o kangi fa lava lau di e wo. A le kede ngai mga kude le ia va pe fa kua le fionga le. Fionga Palemene. Ia le la fa uma kungai kede mga fa wa va so le. Asi ka penga miska kali mai ngai me ia. Ia, lau whionga... Ia, tu lua minute. Ia, adela wha maku lau whionga. Masare kasi an mengo. Lau whionga tong whitarai whawhitai mo lea manoa. Whawhitai po ele, whionga te maitai Palemene. Ai mise lea inga kapeneta. Mo le 5 masina ele, sauno mise sui tato tulai mai. Ia, e te lele tau ngā luenga whaatino le 5 masina. Ai mo le pe whawhitai mo le whamaro. Ngā luenga safi tai tunga taua whionga. O ase whale lei, ma se manuia, lau tele o Samoa. I manai a tau tangata. E o te whaptai lo uso ia, instao patoanga. O na lewa mātau atu, lea nganga whai fo e, tato miliona. Ina ati na e saunanga lea matango via ni wha. Ati na e tau fua manuia. O lea nganga tonu ale leo tau mau atua. Aides whako singa. O le miliona. E a ki ngai ka koe ku malo, I meo, ai manguia ka penganga. E mea ngai fo mai e le, a le dose lau a peale, a la elkene mani e dose lau. Lawa solan mani sa. A le me kari, o le porenga. E mea wako ka penga, e ka lampe. Ia, te tūlai mai lau. A le ma ka penga, Sai mai sui mamalu, se tūlai mai le whionga Palemene o le peo tau. Maua Palemene se. Ia, lau whionga tumatai pa. Lau whionga le whong whitarai. E nā sina mea e whasa. E le o sola minsta.
Wala sa ili tong fitinga. Pei fo le e fa mo mo tai o le tuangai. Io tatou mai e lava le asi mai o le ri lo to so fu mal tatou wol. E le o solon minsta. Ma venne ava noi fa si lalo ia tuai. O le te sui minsta ili minsta o tinam ta mai ta. O lo mai tau ina umo to fina ngalo fa ali el tatou a miliona tala. Ia a o te mi mau te tali atuai. Ia o le afa pena ona fola atu e tu sai mo lo to fina ngalo fa ali. Ya, malo, sa no lo fionga Palemene. Tiro le manino. Le o ya le sui minsta tina le fio le fionga Palemene. Me le ya auto te pole ta polo langa ya o stemi taliatu le Palemene fe sui minsta tina. Ya tu le mele. Ya, lo fionga le fono le la fa mo ia kwala. Fa kai fo ele fa la vela fionga Palemene. Le la mangingo me ma ko vai. Sa fa pe ku da so mai do sa la o le pule me. A lo mangingo le ming skade si mai. Ai fa kai le mo fa kai lo fionga. Lo su ma lo. Eu ka penganga mi dionga. Le wa kang ia mele nganga sa fa. Ya, fa mali sui ma le ta o so fa laud. Ya le fionga mi sta fa toa. Ya tu le melo fionga mi sta. Ua fa se fulu na taulo o ngoa nel tae asa on sa ilava. O au le tangata no wa ia tala no le miliona fa la lo ia Samoa. Ia malo tau mo fai atu pe fa pula pula e lo fina ngalo. Ai te le mala mala mala. Ia fa taila ile tu ni tae se o sa no anga ia na leva na ta fa tali ia. Lau fionga tapunu. Ia o fu va ia o ni tae o mal tatu fono ne. O le fa tu ai fina ngalo e tate ngalu e fa tasi. Ia tala nore le ma veta wia loko miti. Ia wal fa mo na. Sa no le o tele mota. O fai pule e tai fono ile nganga mama. Ile nganga mama wa ile mala ese o to mala ese ni. Ana to te elo. Ia o nala na to so le ia ta filimo. E to bala uso yo le fast. O lato. E ona poloketi. Ia le wa ese fa longo ni ta o le o to lango tato poloketi. O le anganga le na. Ai ona sa te isa no atu le fionga te mai tai Palemene fa malmalama. Ai inga ma me umolo ta oto i tato tai lua se la wafi. O tu langa le na e tato walo i luma pe ona sa no. Ngona le ngang fa tai lau sa no nga lau fionga li fai pule. Ya. Ya. Lau fionga sui ma ya fa mo me lau sa no. Ya, le la fa mo ia kwa. Fa kai lau fionga minstanga o fa toanga. Dei sianga ia tau sa fa pe sa te te ia fu fuanga. Langa ka kongo fu fuanga uma fa manguia le kua. O le lau a kau aka meia aka ka meia. Le la fa kingo. Ya le amaka ska mai mele lu se la wafe. O le la fa mawinga. Lo fina ngalo so malo. Kau kua malo. Pinga ngalo. E sa ilile malo. Leo e kurai mai. Leo e peleskeng el koban. Ya, ada pu e mengsla. E pe kulanga nga le kau aku sam kalanga e pe kau fa e lo wa fionga e pe ke ka mai ke. Lau fionga fu lai. Pa kai mo da bo. Ya tu le mai lo fionga le minsta. Tapuno ia le tua. E me wei le lei. Ai le senga luenga na faina wa. E le senga luenga na faina wa. Ale a fio atu le pa ia man mamalu. Ele iai masesi ele itongi sanga ma alfa mo ne. Yo ya o masani fo menne yo tau fa se. Yo tu au lalo. Yo ale nganga le na mali ia ina ne io ta fa ole vingo le tua ina le mule o tau lang. A le fina ngalo le tua le o fai pe na sa no ai pe o vai tu lava o se o tamati e a paria e lai loa ya fai o mai la sa no. Ya, lo fionga fo fitalai. Oh, ya. Ya, ele ka o fo risi vanga ia langa kapenga la e da fionga ya la o le fa mo le. Le la ku la mai ia fai pude ia ko vanga. Onga la nga ko. O le vi ia pele tua. A ka o nga duenga. Ka ke mi ka ya ka o em ka o mi la.
Ia. Bi inga fa fo. Ua umalo taimi sui mamano. Ia. Uma foi ngai fa ma mai umalo sau Le no. lau fa ma vai fa ko do. Lau sau no mai. Lau sau no mai lau. Kau ui foi la. Ia. Fa mangia foi le tuale. Te nga le di tamai tai Palemene. Ia mai ai o kapeneta, ia mangia foi ngai vai nga fa pai. Le ola malenga le. I le lofa malenga le ma pe tatu tapa o langi ia to fa te fu. Ia. Ua tau tonu ale. Fa mo sau noanga sui mamalu. O vai maunga numero tolu, ia o tātou tonu fo i teimi tātou te mānawa ai. Ia ua tātou iesi ui, o tātou taurumanga nei aso. O taunu unga fo i leo tātou ngā ruenga o mwhai na ausia nei vai aso. Hia whaleo ai lava le whaftai al whongaftalai, o na tō whaftalai pa i o Palemene. Na solonga manuia ai tātou ngā ruenga e a fua mai lava. I rea matanga o nei vai aso, se e o mai lava tai o nei. Fa malo fa pale fa malo fa ftai de onsai e fa ftai et foi lo fionga il Palemia e fionga sui Palemia ma ai nga kapeneta fa pe foi e fionga i minstala ngolango ma nai tu on mota malo lo sfono ia malo fa toto malo sa no le sunga fono foi le tu on mota le fio lo fionga sui te tai o le tu ngai ma le tu pe sa so no on mota ia wa ese manai o tatu ton manga nei fontanga o se fianga le no foa. A wā, o whaingo fia fo ngā ruenga al whongftalai. Ia whaftai lango mo le tausinga al mamalu al whanausu e pei ana mo mia. Tātou lava e mamalu al Palemene e tapo i mai le tino whaftai sa unoa, whaftai tā pena. E whamaruru tfono foa a whai wa iese mea wa le tusai ma te ingo tātou whono. Ia lofa ma la foa i rea wau peau ma whata whea i nuu e le ai nā. Samoa i opa ia sau saunta e mamori atu le whaftai lau tapo inga. O manuia e laro whaiva lau Palemene lan fontanga neva aso o nau lau tapo inga. Ma lo whaftai. A whaiva iese upu la aloa lau Palemene i a lofa mwhamangalo. A ia manuia le alo atu o tatu tunu mo malo longa o whai unga o neva aso. E whaftai atu fo i tapo inga a whaururunga mtanga ruenga whala tonga tu maoti o tatu malo. Ma lo tapuai, whaftai lo o tau lau papale, wa o tau lava tu atu iei ma lo ma Palemene, mo le langlongo ina, tātou tau manga. Fia mori fwoi whaftai o nanga ese, o lo whaawau pea. Tau tua mo saonga le mu, ma malupipui o Palemene, i teimi o tātou Fonotaga. E awhia ai, mtanga ruenga o leo leo, e pūlenga o tinei mu, ma mtanga ruenga o soifua malolo ina. Malolo tau tua, whaftai mo le o nanga. Ona foi mai leo stala no foa, ia ielanga le leo le tua nei maota pe a afio atu. Pa pe foi le alo atu i whainga malo longa, o whai unga nei vai aso, ia pui lona nganga i lo o touru fafo, ma le urufale. Tātou tārusia i le lofa tuturu loa o tātou tua, na ia mori atu lo o tau soifua, ma so mātou wola, i na vai aso fou, toi wha awau al tātou ngā ruenga, ma nu tele ina toenga o ngā ruenga nei aso. A tātou te rei tolpo, o tā pā man whaaloalo lau whionga le susfono, mo vai munga no matasi, e te sao nias tātou te talo whai ua le tātou fono. Tātou i fo mas talo. A le tu ua le mea nei ta mai au ana mātou toi fo i atu i lau whio. Wha fo i le vi inga o le whaftai o le whane tanga. O le ana mātou a inga whisila whai ma mātou whale tala. E ala to ia o le nei maota i loa ngang pa ia. Whaftai tele atama. Whaftai a te oia ngang pa ia a le se noa oe. E le o mai o tai ala le nei fono usu le whai unga o le nei vai aso. Vi ia oe lo mātou atua. E o ina mātou whalongo ina tala whanoa noa o mai le whamai e se numero tele o e sio ua tunu. Hei mātou te whamoe moe ma mātou loto te tele o Isara elu ale nei le atua. Wei whamanuia i le a Samoa no mātou atua. Se e pui o tai, e a mata mai maunga te tele au whamanuianga, i whapena ale nei atunu no mātou atua. Tuina atu Samoa tama, nei a pui ma sau ina i le mana o le toto o tamai mamoe. O mātou saone e fui atu i a inga mai tu malo manuu au mauai. Se e pui tai nei no mātou atua. Whamanuia i le nai tu,
O e utu mai le foi o si o mātou atunu. Ia iai pēr le wanga le lei. Le nei Palemene lo mātou atua. Ia tumu i o whaamanu ianga. Tāpua inga si o mātou atunu Samoa. Ia iai la wa fia lo mātou atua. Tai atu le ola o lo atunu i le vai aso fōu. O mātou mau se tala fia ia te oilo mātou atua. O nāna mātou te talo tamā. Sau ina i mātou i runga o awala fō i atu o mātou ainga. O le mātou o lenga le ala tu ia ke riso Jesu lo mātou li mo le mātou whaola. Amen e mamine. O te whasisi lātu a tolpo nei tau manga whono au whetu la whono. Se iau ria le tu la iwa tolsu furu. I le tae au la songa fua, lua su whai anuari, lua o lua whaftai.